so I decided, yeah, okay, I'll start my own organization. And we started CDRS with a team of Kashmiris and Pakistanis that I had been working with during the emergency phase. And we started doing disaster relief work, not only in mostly in the earthquake areas, but in 2009 we went to SWAT during the SWAT crisis. In 2010 we worked all over Pakistan in the floods. Again, 2011, Sindh, Balochistan, SWAT, Gilgit-Baltistan. We had teams going everywhere. So we, in the first phase of the life of my organization, CDRS, it was all disaster relief work, but not only emergency, but also long-term. So we stayed for 6 years in Azad Kashmir. We started in SWAT in 2009 with working with ED Saab, by the way. Mostly we were working in Mardan for people that had been escaping the fighting in SWAT. And then in 2010, when the floods in SWAT happened, we moved into SWAT, and we're still there. We have a Mother Child Health Center that has been running ever since in SWAT. ये हर तरह से उनकी हेल्प करते हैं, जो भी इनके पास आ जाए. अगर इन्होंने प्रॉमिस कर लिया ना, तो बस इन्होंने वो निभाना है अपना प्रॉमिस. तो ये मतलब इस तरह से बहुत ही लोगों की हेल्प हुई है. मिलियंस ऑफ पीपल आप कह सकते हैं कि 20 सालों में की है. तो अल्हम्दुलिल्लाह इनके पास पाकिस्तानी नेशनैलिटी भी है. मेरे साथ शादी के बाद वो पाकिस्तानी वो होता है कि POC कार्ड, पाकिस्तानी ओरिजिन कार्ड इनको मिला है, जिसके ऊपर मतलब ये जो हकूक़ एक लोकल पाकिस्तानी को मिलते हैं वो इनको मिल रहे हैं. तो ये एक बड़ी अच्छी अचीवमेंट थी इनके लिए कि इनको एक पाकिस्तानी नेशनैलिटी भी मिली है, और अब तो ये माशाल्लाह पूरे पाकिस्तानी हैं. तो ये एक बड़ी अच्छी बात है, मुझे खुशी होती है ये. तो यहाँ पर ये मीटिंग करने का मकसद यही था कि आप सबको CDRS के बारे में पता चले, और पता चले कि एक बंदा US से आया है और वो यहाँ पर कितने ऐसे से उसने अपनी लाइफ को डेडिकेट किया, लोगों की हेल्प की. और ये माशाल्लाह से पाकिस्तान आने से पहले प्रोफेशनल सिंगर थे, ये बहुत बड़े सिंगर थे. 9 ईयर से कर रहे हैं वो बताएं. और बेसिक ये नहीं है कि जस्ट हमें कोई डायरेक्टली फंड दे, हमें दूसरे लोगों से मिलवा सकते हैं, आप कनेक्ट करवा सकते हैं. सपोर्ट करने के भी डिफरेंट तरीके हैं कि आप लोगों को बताएं हमारा मैसेज है, CDRS किस तरह काम कर रहे हैं. और 19 ईयर से पाकिस्तान में जो सर्विसेज कर रहे हैं, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इन्हें तमगा हिसाब भी मिला है इसी सोशल एक्टिविटीज़ की वजह से. We are coming out with a very mega event, am I right? If the motion is there, you can second it. Yeah, so we can, because collaboratively, whatever the vision of the CDRS is, that inspired us. Even my students, my management team, they are really inspired, and we are ready to work together, and we are ready to collaborate and to contribute. So we are excited that in coming October, November, we are hosting an event, and whosoever the people are here, they are worthy guests, because I'm a very humble person, because I belong to the education sector, और आप लोग माशाल्लाह सबका बहुत बड़ा प्रोफाइल है, लेकिन whosoever will be here, they are more than welcome. ट्रस्ट कमेटी है, उसका भी 5 साल तकरीबन 6 साल हो गए मुसलसल एज ए कन्वीनर हूँ, और बहुत सी सर्विसेज दी है लॉ चैम्बर ऑफ कॉमर्स को गुज़श्ता कई सालों से. मुझे बड़ी खुशी होती है कि जब मैं ऐसे लोगों को देखता हूँ या मिलता हूँ जो लोगों की खिदमत करते हैं. मैं 6-7 साल लंदन रहा, और लंदन में भी मैं पाकिस्तानी कम्युनिटी में जो ड्रग एडिक्शन थी उसमें बहुत सा काम करता था. मुझे एक दिन ख्याल आया कि ED साहब का ऑफिस मेरे पास ही है, तो मैं चला नहीं. मैं ED साहब के ऑफिस में गया तो ED साहब अकेले बैठे, तो मैंने कहा कि मैं 3-4 घंटे आपके ऑफिस और 90% जो है ना वो क्वालिटी है, वो अजाब है. तो एनिमल्स इन पाकिस्तान, the cats and the dogs are 10% the people are having this special. 90% the dogs and the cats you will see in the streets as well. So they're not playing the positive things. So sometimes the government allow them to shoot them as well. So we are going on to work on all these things, so it's really appreciable. The law chamber is kind of good, but especially these 3 products. So once again, thank you very much. शिक्षक आपका भी शुक्रिया, आपकी हमेशा करनी भी अच्छी होती है, और अच्छे सीरियस लिस्नर आपके होते हैं, और
اس میں زیادہ تر لوگ جاتی ہیں تو آج بھی میں ان سب کا بھی تشکر ہوں کہ آپ ٹائم نکالتے ہیں، تشریف لاتے ہیں اور ان ایکٹیویٹیز کا حصہ بنتے ہیں. اور ظاہر جو بھی ہوتا ہے اس کو بڑا قیمتی وقت ہوتا ہے، اس کے اپنے دیش بھی تیار کرنے ہوتے ہیں، کورس میں بھی پیش ہونا ہوتا ہے. تو اس بات کے پرتی میں سلسلہ بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کچھ لوگ کو چن لیتے ہیں جو ایسے کام کرتے ہیں جو انسانیت کے لیے کام ہوتے ہیں. I'm Rahman, I am fine from News 24. Excellent. What is the mission of CDR in the Pakistan? So our mission is to serve the suffering human beings in their times of need. We worked in all of the disasters of Pakistan, earthquakes, floods, and other problems that Pakistan has faced since 2005 Zalzala. And we're here expanding in Lahore, in particular to expand our House of Blessings for widows and orphans and our animal welfare projects. Schools and homes demolished at the flood. Yes, we have rebuilt homes in Balochistan and in Sindh and in Gilgit-Baltistan areas that were destroyed in the 2022 floods. And we have worked in every flood of Pakistan doing tent villages and food and provision of medical services, even helping the agricultural animals survive so people's livelihoods would be preserved. Bundle of thanks, your good efforts. جی ہمیں جو ہمارے فارنرز یہاں آ کے کام کر رہے ہیں اور پاکستان کی نیک نامی ہو رہی ہے تو ہم ان کو چاہتے ہیں پروموٹ کیا جائے اور اس کو پروموٹ کرنے کے لیے ضرور تھا کہ ان کی بات سنیں، ان کا حصہ بنیں. جب یہ اپنا ملک چھوڑ کے ہمارے ملک میں آ کے اچھے کام کر رہے ہیں تو کیوں نہ ان کا ساتھ دیا جائے اور بتایا جائے لوگوں کو کہ یہ کام ہو رہے ہیں. ہم پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں اچھی ایکٹیویٹی کو اور اس کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہیں. جب بھی کوئی، کیونکہ ہمیں ایسوسیشن آف انٹرنیشنل لائرز کے حوالے سے عہدہ ملا ہے، میں لاہور کا صدر ہوں، تو میں چاہتا ہوں کہ انٹرنیشنلی جو بھی لوگ یہاں آئے ہیں لوگ دیکھیں دنیا کہ یہاں سیکیور ہے، یہاں سیکورٹی کا پرابلم نہیں ہے اور میکسیمم لوگ یہاں آئیں گے تو ہمارے ہاں جب لوگ پہنچیں گے تو یہاں ہمیں ڈالرز آئیں گے، یہاں وہ آ کے انویسٹ کریں گے تو پھر ہی ہماری ترقی ہے. اچھا، آئین اور قانون کی بالادستی کے حوالے سے آپ کیا دیکھیں؟ لازمات ہے، بہت بڑا پوائنٹ ہے یہ. دیکھیں جی، ہمارے ہاں سب سے بڑا امپورٹنٹ ایشو یہی ہے کہ ہم تو پروٹیکٹ کرنے نکلے ہیں، ہم تو لا کو پروٹیکٹ کرتے ہیں اور ہم چاہتے یہی ہیں کہ جب کسی ملک میں اگر قانون اوپر ہوگا تو ملک کو کوئی خطرہ نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے. ہماری خواہش یہی ہے کہ میکسیمم آئین کو مانا جائے اور لا پر عمل کیا جائے، اسی پر ہماری کامیابی کا عنصر ہے.